Iawn, wel, dyn ni'n mynd i ddarllen yn gyntaf te, unwaith eto. Iago 1, plis trowch i lythyr Iago os allwch chi. Mae Beibl ar gael ar y chwith fyna os ych chi angen neu ar eich fe chi, fy chwith i. A dyn ni'n mynd i ddarllen o adnod 1 i 11. Os chi'n cofio wrthos diwetha, neu os ydych chi ddim yma wrthos diwetha, dwi'n mynd i weithio chi, wnaethon ni edrych mwy neu lai ar adnod 1 i 4, ac yn benodol edrych ar pwy oedd Iago, beth oedd ei hanes a sut oedd Duw wedi bod yn raslo iddo fe, fod e'n hanner brawd i Iesu, oedd e'n gwrthod derbyn a gwrthod dilyn Iesu, nes yr atgyfodiad wnaethon ni weld. Ond trwy ras, mae yr ysbryd wedi agor i lygyd ac oedd e'n gweld ei hunan nawr, a mae e'n gweld ei hunan fel gwas ei frawd mawr, sydd hefyd wrth gwrs yn arglwydd. A'r un peth i ni, mae Iesu'n frawd i ni, ond mae e hefyd yn arglwydd drosto ni, a dyn ni'n cael y fraint o'i ddilyn ac hefyd oedd Iago yn ystyried hi'n fraint te nawr o gael annog Cristnogion eraill, os chi'n cofio, oedd yn mynd trwy adeg anodd, ond wedi cael ei gwasgaru, felly recap sydyn iawn i ni. Felly Iago 1. Iago, gwas Duw ar arglwydd Iesu Grist, at y 12 llwyth sydd ar wasgar, cyfarchion. Fy nghyfeillion, cyfrifwch chi'n llawenydd pur pan syrthiwch chi amrywiol brofedigaethau, gan wybod fod y prawf ar eich ffydd yn magu dyfal barhad. A gadewch chi ddyfal barhad gyflawni ei waith, mwyn i chi fod yn berffaith a chyflawn, heb fod yn ddiffygiol mewn dim. Ac os oes un ohonoch yn ddiffygiol mewn doethineb, gofyned gan Dduw ac fe'i rhoddir iddo, oherwydd mae Duw yn rhoi i bawb yn hael a heb ddanod. Ond gofyned mewn ffydd, heb amau, gan fod y sawl sy'n amau yn debyg i don y môr, sy'n cael ei chwythu a'i chwalu gan y gwynt. Nid yw hwnnw ac yntau rhwng dau feddwl yn ansicr yn ei holl ffyrdd, i dybio y caiff ddim gan yr arglwydd. Dylai'r credadyn distydl ymfalchio pan ddyrchefir ef, ond yr un cyfoethog ymfalchio pan ddaros dyngir ef, oherwydd diflannu a wna hwnnw fel blodeuyn y maes. Bydd yr haul yn codi yn ei res tanbaid, a bydd y glaswellt yn crino, ei flodeuyn yn syrthio, a thlysni ei wedd yn darfod. Felly hefyd y diflanna'r cyfoethog yng nghanol ei holl fynd a dod. Amen. Iawn. Felly, wythnos diwetha, nathon ni hefyd edrych ar brofedigaethau neu treialon, trials. A be nathon ni weld oedd fod treialon nid yn rhywbeth tu fas i reolaeth Duw, ond rhywbeth sydd tu fewn i reolaeth Duw yn gyfan gwbl, ond hefyd fod treialon yn ein cynorthwyo ni, bod nhw'n anodd mewn bywyd, yn ein cynorthwyo ni i bwyso mewn ffydd ar yr arglwydd Iesu. Ac yn fwy na hynny, mae e'n magu dyfal barhad yna ni, perseverance neu endurance. Yn ein cynorthwyo ni'n helpu ni i ddal ati yn ein cerddediad ni gyda Iesu, yn dal ati i bwyso'n llwyr ar Iesu yn hytrach nag i bwyso ar ein nerth ein hunain. A wrth feddwl am lythyr Iago, un o'r pethau mwyaf mae Iago yn gwneud yw annog pobl i weld ffrwyth ffydd yn eu bywydau nhw. I sylweddoli fod ffydd, trust yn yr arglwydd Iesu, yn dwyn ffrwyth yno ni. Mae'n arwain at ddwyn ffrwyth. Hynny yw, bod yna consequences, goblygiadau, os liciwch chi, i'r hyn dyn ni'n credu. Dwi ddim jyst yn rhywbeth abstract mas fyna, ond mae'n dod â newid yn ein bywydau ni. Ond mae rhaid rhoi bach o cafiat fyna, pan dyn ni'n darllen llythyrau fel Iago a llythyrau fel Pedr, mae eisiau ni ddeall un peth. Mae ffydd a dwyn ffrwyth yn rhywbeth sydd angen i ni ddeall yng nghyd-destun yr efengil a yng nghyd-destun beth mae'n golygu i geisio bod yn gyfiawn neu i geisio bod yn sanctaidd. Okay? A mae'n bwysig bod ni'n deall hyn, neu gallwn ni ddigaloni wrth i ni edrych ar lythyr Iago a rhai fel Pedr. Be dwi'n golygu gan hynny yw, mae yna ddau fath o gyfiawnder sy'n cael ei sôn amdano yn y Beibl.
Mae yna gyfiawnder sydd yn cael ei roi i ni. Mae yna derm ar ei gyfer cyfiawnder dodiadol, positional righteousness. Beth mae hwnna'n golygu yn syml? Sym eisiau chi boeni am y term, ond beth mae'n golygu yw bod ni'n cael ein gosod yn gyfiawn, bod ni'n cael ein gwneud yn gyfiawn, a bod hwnna'n digwydd, mae'n rhodd. Mae'n digwydd nid yn trwy rhywbeth dyn ni wedi gwneud, ond mae'n digwydd oherwydd fod Christ wedi rhoi cyfiawnder i ni. Yn Saesneg, mae yna derm imputed righteousness. A does na ddim term rili i'w gael yn Gymraeg ar hwnna, ond bod e wedi cael ei roi i ni. Wedi cael ei roi arno ni, actually. So dychmygwch, dyna pam mewn lot o emynau chi'n clywed bod ni'n cael ein gwisgo a cyfiawnder Iesu Grist. Hynny wedi cael ei roi arno ni. So mae Iesu wedi gwneud rhywbeth, mae wedi byw bywyd perffaith, mae wedi byw mewn ufuddod llwyr i'r tad, a wedi marw fel pechadur. A dyna'r bywyd sy'n cael ei roi arno ni. Felly, dyn ni'n cael ein gweld yn berffaith. Ond, wrth gwrs, dyn ni'n gwybod, tra ni ar y ddeiar, i ni ddim yn berffaith. I ni'n dal yn cael ein effeithio gan natur pechod. Ond mae yna hefyd yn y Beibl sôn, yn llythyrau fel Iago a Pedr, am yr angen i dyfu mewn cyfiawnder a sancteiddrwydd. A felly, sut dyn ni'n deall y ddau? Sut allwch chi gael eich gwneud yn sanctaidd ac yn gyfiawn, ac eto dod yn sanctaidd a chyfiawn? Wel, mae un yn sôn am y cyfiawnder dodiadol yna, y statws ger bron Duw, mae'r llall yn sôn am nawr yr daith mwyn gorffen y gwaith yna mae Duw wedi dechrau ynddo ni, sef i ddod yn debycach i Iesu Grist. Os chi'n cofio, wrthos diwethaf, wnaethon ni edrych ar adnod 4 yn benodol, gadewch i ddyfal barhad gyflawni ei waith, mwyn i chi fod yn berffaith a chyflawn, heb fod yn ddiffygiol mewn dim. Ac felly, bod gyda ni'r statws yma, ger bron Duw, ein bod ni nawr wedi cael ein glanhau, i ni'n gwybod mae yna waith i'w wneud o ran ein natur ni. Bob dydd nawr, mae'r Cristion yn cael ei alw i dyfu mewn cyfiawnder, i dyfu mewn sancteiddrwydd, i roi heibio'r hen ffordd o fyw ac i fyw fel Crist. Ond beth sy'n bwysig deall yw dyw y daith ddim yn arwain at gael eich achub, chi wedi cael eich achub mwyn dechrau'r daith yn y lle cyntaf. Allwch chi ddim bod ar y daith i gael eich sancteiddio heblaw fod yr arglwydd wedi'ch achub chi yn y lle cyntaf. Ac un o'r pethau mae Satan yn ceisio gwneud yw, wrth i ni ddarllen rhain, yw wrth i ni sylweddoli ac wrth i bechod gael ei amlygu i ni, a diffygion, lackings ni gael ei amlygu i ni, bod ni'n teimlo yn hopeless. A bod ni'n teimlo, sut allai alw fy hunan yn Gristion pan dwi'n gweld mor rubbish ydw i? Chi wedi teimlo fel yna? Wel, dyna waith Satan. Dyna mae Satan yn dymuno ni wneud. Nawr, rydyn ni sylwi heddi, mae bwriad Iesu a bwriad yr arglwydd wrth iddo fe amlygu ein gwendidau ni a'n diffygio ni, yw nid i ni deimlo'n rubbish, ond i ni'n sylweddoli fod ar gael mwyn ein cynorthwyo ni, mwyn ein codi ni, mwyn ein nerthu ni, fel bod ni ddim yn diffygiol bellach. A dyna wir pwrpas a bwrdwn y bregaeth bore yma, os i fi'n onest, fod yr arglwydd a gymaint o gonsern drostoch chi, mae eisiau amlygu ein diffygio ni. Mae eisiau amlygu ein gwendidau ni, ond nid mwyn ein taro ni lawr, ond mwyn ein helpu ni yn codi ni lan. So dyna'r cyd-destun, okay? Pan ni'n darllen, mae'n bwysig oherwydd, pan ni'n darllen am bod yn berffaith ac yn y blaen a dod yn berffaith, mae'n bwysig bod ni'n deall sut mae hwnna'n gweithio. Mewn un ystyr, i ni'n gyfiawn. Dyn ni wedi cael ein gwisgo chyfiawnder Crist. Ac eto, i ni'n cael ein cyfiawnhau wrth i ni gael ein gwneud yn fwy a mwy sanctaidd bob dydd. I ni'n cael ein sancteiddio. I ni dyfu mewn cyfiawnder. A felly, gadewch i'r arglwydd wneud y gwaith yna yn eich bywydau chi mewn gwirionedd yw gwir fwrdwn, Iago yn ei lythyr. A'r peth cyntaf mae'n sôn am sydd yn ddiffygiol, falle yno ni fel Cristnogion, yw doethineb. Bod ni'n ddiffygiol mewn doethineb. Os byddwn ni'n gofyn i chi, rhowch eich dwylo lan, pwy sy'n meddwl bod chi'n ddoeth yma? Da iawn, chi wedi paso'r test.
Achos yn aml, ni'n teimlo, fi'n gymaru dy rhai, falle fi'n reit goeth, fi ddim yn hollol dwp. Ond beth mae Iago'n dweud fan hyn yn y cyd-destun yw, mae treialon, mae yna link rhwng treialon a doethineb. Neu, os rhywbeth, diffyg doethineb. Pan mae treialon yn dod, mae e'n dangos i ni, sdim doethineb yn perthyn i fi. Pan mae treialon yn dod yn traws ni, chi'n dechrau sylweddoli, dwi'n gwybod dim byd. Dwi'n hopeless i gymaru gyda Duw. A mae hwnna'n beth da. Nid beth gwael yw hwnna, beth da. Mae'n dangos rhywbeth sydd yn real ac yn wir amdano ni. Falle weithiwch chi nawr, mae cael merch autistig wedi dangos i fi, sy'n os faint fi'n meddwl na dwi'n rhiant da a doeth, dwi'n gwybod dim byd. Ond mae Duw yn gwybod. Mae Duw yn gwybod popeth. Mae Duw yn rhoi treialon ar ein traws ni, ddysgu pob math o wersi i ni, ond hefyd i amlygu i ni. I amlygu. Ti ddim yn ddoeth fan hyn. Ti angen help fan hyn. A dyna'r link. Gyda llaw, mae'n bwysig dweud, does dim rhaid wynebu treialon mwyn i'r arglwydd amlygu diffyg doethineb i ni. Mae'n gallu digwydd jyst wrth i ni ddarllen y gair. Mae Duw yn gallu dangos i ni wrth i ni dreifio i'r gair. A felly, os ych eisiau'r painless method, darllenwch y gair. Ond os i ni'n ddiffygiol yn hynny, bydd Duw yn dangos i ni mewn ffyrdd eraill yn aml iawn. Nid bod e'n un neu'r llall chwaith. Ond mae'r arglwydd yn dymuno, os yw'r arglwydd yn dymuno ein perffeithio ni ac i ni dyfu mewn sancteiddrwydd, sut dylen ni ymateb pan mae'r pethau anodd ma'n dod, pan dyn ni'n cael ein wynebu gyda heriau? Wel, dyn ni angen gweddio arglwydd amlyga fy ngwendidau i fi. Arglwydd dangos i fi beth dwi'n ddiffygiol ynddo fe. Os mae bwriad Duw, a dyma nathon ni ddarllen, mae bwriad Duw yw bod ni yn berffaith a chyflawn, adnod 4, heb fod yn ddiffygiol mewn dim. Dyna beth ni'n gweithio teg ato fe. Os hynny, mae rhaid i ni ofyn y cwestiwn, ond os e'n common sense. O beth i fi'n ddiffygiol yn fe te? Arglwydd dangos i fi. Dangos i fi. A dwi'n ddiffygiol mewn doethineb. A wedyn, peidiwch â synnu os oes treialon yn dod. Peidiwch â synnu os oes pethau anodd yn dod, oherwydd mae'r arglwydd yn defnyddio'r pethau yna i amlygu y pethau yma i ni. A dyna mewn gwirionedd yr her i ni. Pryd oedd y tro diwethaf i chi ofyn i'r arglwydd, byddwch yn onest, i chwilio'ch calonnau a gofyn i'r arglwydd, pa ran o fy mywyd i dwi angen gweithio arno? Ydw i'n tyfu mewn balchder yn hytrach na tyfu mewn gostyngeidrwydd? Ydw i'n tyfu mewn hunan ddibyniaeth, dibynnu ar yn hunan, neu arna ti? Gofynnwch yn eich calonnau, ydw i'n pwyso ar bethau eraill? Os gen i crutches yn fy mywyd, dwi'n pwyso arnyn nhw, neu ydw i wirioneddol yn pwyso arno ti arglwydd? Mae'n hawdd i ni gyd, a finnau cynnwys yn hunan yn hynny, i ddatblygu blind spots. Chi'n gwybod beth yw blind spots, gobeithio? Gobeithio bod chi'n gwybod beth yw nhw, achos chi i gyd mwy na thebyg yn gyrru car. Pan chi'n gyrru car a chi'n edrych yn y drych, mae yna rai darnau yn y drych sydd ddim yn dangos i chi beth sydd tu ôl i chi. Blind spots. Ac yn aml, i ni'n gallu edrych ar ein bywydau ni a datblygu blind spots. Mor rhwydd. Ond mae'r arglwydd trwy'r ysbryd a trwy y gair yn gallu amlygu i ni y pethau yna sydd wedi dechrau tyfu yno ni. Chi'n gwybod, mae mor hawdd dod yn ddibynnol ar bethau eraill tu allan i Grist, slowly but surely, yn araf bach, a ni ddim yn sylwi arnyn nhw. Ni ddim yn ei gweld nhw. Ond gweddiwch i'r arglwydd i amlygu nhw i ni. Ac felly mae'n creu link nawr, Iago, rhwng y treialon sy'n dod a rhai pethau, a esiampl yw doethineb gyda llaw, esiampl yw o un o'r pethau sydd yn cael ei amlygu i ni mewn treialon. Mae pethau eraill hefyd. Ond yr ateb yw nid anobeithio despair. Dwi'n rybys. Sdim gobaith i fi. Na. Beth yw'r ateb? Wel, dyn ni'n gweld yn adnod 5. Ac os oes un ohonoch yn ddiffygiol mewn doethineb, gofyned gan Dduw. Ac fe rhoddir iddo, oherwydd mae Duw yn rhoi i bawb yn hael a heb ddanod. Be sy'n digwydd wrth i ni gael golwg ar ein gwendidau ni, ar ein diffygion ni, enghraifft, diffyg
doethineb, chi'n cael eich gosod mewn sefyllfa, lle chi'n meddwl, sa'n gwybod sy'n gael mas o hwn. Dyn ni'n cael ein gwthio, cael ein gorfodi mewn ffydd at yr arglwydd mewn gweddi. Dwi angen help, dych chi'n galw mas o arglwydd, please helpa fi. Dwi'n cofio Mabli, ein merch fengen ni, yn mynd trwy ffes oedd hi'n gwrthod cael help i wisgo yn y bore. Gwrthod cael ei gwisgo, ond hi ddim yn cael ei gwisgo hi. So oedd hi'n mynnu trial gwisgo hynna'n, ond oedd hi'n rhyw beder mlwydd oed. Ond oedd rai pethau, oedd hi just angen help gyda nhw. Socs er enghraifft, mae socs yna. Fi eisiau help weithiau gael socs mlaen, yn sôn am Mabli. Maen nhw'n bell iawn i ffwrdd. Ac oedd hi'n gwrthod derbyn help. Ond, wrth gwrs, oedd amser yn dod, ar ôl trial a trial yn ei nerthu hynna'n, lle yn y diwedd, beth bydde hi'n neud? Wel, bydde hi'n dod ato ni a gofyn am help. Ond wrth gwrs, oedd angen bod hi'n sylweddoli'r angen am help cyn ei bod hi'n dod ato ni. Oedd hi mor styfnig, oedd hi'n gwrthod plygu. Ond yn ei anobaith, mae hi'n troi ato ni. A pam bod hi'n troi ato ni? Wel, oherwydd bod ni, wrth iddi hi stryglo, yn cadw dweud wrth hi, der yma, nawn ni helpu ti, der yma. A na helpu ti gyda'r dillad, just der fan hyn. Tro ar ôl tro. Beth o'n i ddim yn gwneud, oedd chwerthu'n ar ei ffen hi, ac yn dweud, o, na rybys wyt ti. Ti ffili hyd yn oed roed y socs mlaen, Mabli, beth sy'n bod y ti? A mae hyn yn bwysig iawn. Mae ein tad nefol ni, dyw e ddim yn chwerthu'n ar ein pennau ni, neu'n ein bychanu ni, ac yn dweud, beth sy'n bod arno ti? Pam wyt ti'n bod fel na? Chi'n gwybod beth mae'n dweud pan dyn ni'n anobeithio, pan dyn ni'n stryglo? Der yma. Der atai. Fi eisiau dy helpu di. Tyr dat dad. Na chi hyfryd yw hwnna. Bod ni'n gwybod bod gyda ni dad sydd yn dymuno. Just tyrd yn agos. Just tyrd atai a na i helpu ti. Nid just na i helpu ti, na i wneud ei i ti. Na chi fendigedig yw ein tad ni. A dyna'n union beth i ni'n gweld fan hyn. Dwi'n gwybod bod ti'n ddiffygiol mewn doethineb. Paid â phoeni. Der atai. Tyrd a derbyn gen i. A dyna mae'n dweud yn dyfa. Chi'n sylwi beth yw natur Duw yn ôl Iago fan hyn? Gofyned gan Dduw ac fe rhoddir iddo oherwydd mae Duw yn rhoi i bawb yn hael a heb ddanod. Dyw e ddim yn un o'r tadau yna lle pan chi'n troi ato fe a mae e'n begrudging. A mae'n mynd, ti'n dod ato fi eto. Os rhaid i fi eto, nag wyt ti'n gwybod yn well erbyn hyn. Fi di dangos i ti dro ar ôl tro, come on. Na. Mae e'n dad sydd yn rhoi yn hael a heb ddanod. A na chi beth bendigedig yw e, i allu troi at yr arglwydd a gwybod, dwi'n gallu dweud wrth yr arglwydd, dad, dwi'n stryglo, dwi angen doethineb fan hyn. Ond dwi'n gwybod bod ti'n mynd i roi ei fi. Dim ond i fi geisio. Dim ond i fi ofyn i ti, felly dwi'n dod a dwi'n gofyn. Arglwydd rhodd doethineb i fi fan hyn. Sa'n gwybod siwr i felio gyda'r sefyllfa yma, sa'n gwybod beth i wneud. Arglwydd amlyga dy nerth i fi, amlyga dy ddoethineb i fi, amlyga dy air i fi. A dyna sydd yn bwysig wrth gwrs, yw deall sut mae Duw yn rhoi. Sut mae Duw yn rhoi doethineb i ni te. Mae e'n gaddo rhoi doethineb, dim ond i ni ofyn, ond wedyn mae'n bwysig deall sut mae hwnna'n dod ato ni. Dyn ni'n gallu syrthio i feddwl, dwi'n dod, dwi'n gweddio, a rhywsut, by some miracle, trwy magic bron, mae'r doethineb yn cael ei blannu yn ein meddyliau ni a'n calonnau ni. Nid dyna mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Nid dyna mae'n gweithio yn ôl gair Duw. Wi eisiau rhoi darlun i chi ddechrau. Dychmygwch nawr bod chi'n dechrau teimlo symptomau rhyw salwch. Okay? Chi'n dechrau teimlo, mae rhywbeth yn bod arno i. Chi'n dechrau gweld cwpl o symptomau. Be chi'n neud? Wel, chi'n bwco sesiwn gyda'r doctor a chi'n mynd at y doctor a chi'n dweud wrth y doctor edrych, mae hyn yn bod, mae'r llall yn bod, dyma'r symptomau. Fi'n gwybod bod yna rhywbeth yn bod, mae eisiau check-up arno i. Mae eisiau diagnosis arno i. Please, nawr, doctor, neud i'n helpu fi. Fi'n desperate. A dychmygwch nawr bod y doctor wedi gwrando ar hyn i gyd, wedi gwneud ei assessment, ac wrth iddo fe agor i geg i roi'r ateb i chi, chi'n mynd, na fe, diolch. Diolch, doctor, fi'n mynd nawr.
arbennig, fi'n teimlo lot gwell. Fel na ni'n gallu bod gyda gweddi mor aml. I ni'n dod ac yn esbonio wrth y meddyg mawr, dyma'r broblem, ond i ni ddim yn gwrando ar y meddyg pan mae'n agor i geg ac yn dweud wrthyn ni. Oherwydd mae'r ffordd mae Duw yn bennaf yn gwneud hynny trwy y gair. I ni ddim wedyn yn gwrando ar enau Duw i ni, sydd yn rhoi doethineb. Ydy mae'r arglwydd yn gallu siarad i ni yn uniongyrchol i'n cydwybod ni, trwy'r ysbryd os mae e'n dymuno. Ydy mae'n gallu delio gyda ni a rhoi doethineb i ni trwy frodyr a chwiorydd yn y ffydd, os mae'n dymuno. Ond yn bennaf a gan amlaf yn helaeth mae'n gwneud trwy ei air. Mae mor bwysig bod ni'n deall hynny. Mae'n dweud yn Diarhebion penod 2, adnod 1 i 6, fy mab, os derbynnu fy ngeiriau, a thrysori fy ngorchmynion, a gwrando'n astyd ar ddoethineb, a rhoi dy feddwl ar ddeall, os gelwi am ddeall, a chodi dy lais am wybodaeth, a chwilio amdani fel am arian, a chloddio amdani fel am drysor, yna cei ddeall ofn yr arglwydd, a chael gwybodaeth o Dduw, oherwydd yr arglwydd sy'n rhoi doethineb, ac o'i enau fyda gwybodaeth a deall. Sut mae Iago'n gwybod fod Duw yn rhoi doethineb oherwydd mae'n dweud yn y gair? A sut mae Duw yn rhoi doethineb? Trwy ei air. Wrth i ni wrando'n astyd ar y doethineb sydd yn dod o enau yr arglwydd, trwy orchmynion yr arglwydd. A tybed beth yw'n agwedd ni tuag at y gair yma? Yn ddiddorol fan hyn yn Diarhebion 2, mae'n dweud y dylen ni fod fel rhai yn chwilio fel am arian ac yn cloddio fel yn cloddio am drysor. So, dyma'n trysor ni. Shwd i ni'n trin e? Ydyn ni'n trin e fel y trysor yw e? A be fi'n golygu gan hynny yw, nid just ar y sil, a nid just ar y scraps o'n diwrnod ni. Hynny yw, nath e wneud i fi, nath e herio fi'n sicr ar yr adeg yn y dydd dyn ni'n rhoi i chwilio gair Duw a gwrando ar ddoethineb Duw. Mor aml i ni'n gallu troi at air Duw os oes chwarter awr sbar dyn ni ar ddiwedd y dydd a dyn ni'n exhausted. Pryn yn gallu canolbwyntio. Ac y diwrnod wedyn, dyn ni'n deffro, dyn ni'n cofio dim o'r gair yna. Tybed, os fyddech chi'n chwilio am drysor ac yn delio gyda'ch arian, fyddech chi rili'n gadael tan diwedd y dydd pan mae'n dywyll a chi'n exhausted? Sa'n credu. Byddech chi'n neud e pan ych chi yn mwyaf ffres, pan ych chi'n abl yng ngolau dydd. A mae'n her i ni. Ys dim byd yn bod gyda darllen y Beibl yn y nos gyda llaw. Os yw hwnna'n dda i chi, gret. Peidiwch â camddeall y pwynt. Y pwynt yw bod ni'n rhoi y gorau o'n amser i chwilio doethineb Duw ac i adael i'r arglwydd i'n siapio ni ac i ddelio gyda ni trwy y gair, nid os i ni digwydd bod yn cael rhyw amser sbar ar ddiwedd y dydd a dyn ni'n exhausted. Dyna'r pwynt. Yr un peth yn wir os ych chi'n ofnadw yn y bore, os ych chi not a morning person. Os ych chi not a morning person a chi'n ffili prosesu pethau yn y bore, mae Elain yn gwybod. Os chi'n gweud pethau, os mae'n rhoi jobs i fi yn y bore, dim lot o chance bod nhw'n mynd i gael ei wneud. Achos dwi ddim yn sydd o mewn. Felly dyw ben bore ddim yn amser da i fi i droi at y gair. Y peth cyntaf, fi angen amser i ddeffro'n iawn. Ond gweithiwch hwnna mas eich hunan. Yr anogaeth yw i wneud yn siŵr bod chi'n rhoi y gorau o'ch amser i'r arglwydd i allu rhoi yr atebion yma i chi, i agor ei enau mwyn i chi dderbyn y doethineb a'r atebion sydd ei angen arno ni, beth bynnag yw nhw. Felly deallwch, pan dyn ni'n gwefio, pan dyn ni'n dod ac yn ceisio'r arglwydd, y peth nesaf i wneud yw i agor y gair ac i ffindio'r atebion. Wrth i'r arglwydd i roi atebion i ni. Ga'n annog ni te i wneud yn fawr i drysori gair Duw. I'w drin e fel arian, fel trysor, y peth gorau sydd gyda ni. Oherwydd dyna sut mae'r arglwydd yn dymuno yn cynorthwyo ni. Dyna sut, mae'r un peth pan mae mablu yn y pen draw yn dod ato fi gyda'i socs ac yn dweud, plis hapa fi.
Chi bod, mae'n dod ato fi ac yn aml sdim geiriau gyda hi, ond mae hi'n dod ato fi a fi'n gwybod beth mae hi moyn. Yn aml i ni hyd yn oed yn gallu dod at yr arglwydd mewn gweddi agor y gair a i ni ddim hyd yn oed yn siŵr beth i ni angen dweud wrth yr arglwydd, ond mae e'n deall. I ni'n dod gyda calonau agored ac yn dweud arglwydd, plis delio gyda fi, helpa fi fan hyn. Fi mewn sefyllfa, fi methu delio gyda fy hunan. A canlyniad hwnna i gyd yw ein bod ni'n cael profi yr arglwydd yn ein nerthu ni ac yn ein dyrchafu ni. A mae hwn mor bwysig. Fel ni'n dweud, nid yn taro ni lawr a chwerthu'n ar ein pennau ni a'n gadael ni yn ein anobaith yw bwriad Duw. Mae eisiau'n cynorthwyo ni. Mae eisiau'n adeiladu ni lan. Mae eisiau'n gwisgo ni gyda chyfiawnder a doethineb. Ond nid ein doethineb ein hunain. Chi'n gweld, i ni'n gallu ymffrostio yn ein doethineb ein hunain, yn ein deall ein hunain, ond i ni hefyd yn gallu, a fi'n credu mae hwn yn dentasiwn mwy i ni yn ein dydd ni, i ni'n gallu ymffrostio yn ein gwendidau mewn ffordd anghywir hefyd. So beth ni'n gallu neud yw gwneud hyn. Dychmygwch na bod fi, wel, ddim yn anodd dychmygu, fi'n berson styfnig. Okay? A fi'n mynd, wel, Aaron ydw i, dwi'n berson styfnig. Wastad wedi bod, wastad yn mynd i fod. Dyna pwy ydw i. Dwi'n berson styfnig. Dyna ni. Deal with it. Achos fi'n styfnig, dyna pan fi'n gweud e. Nawr, mae hwnna'n ymffrost yn fy ngwendid, nid dyna beth mae Paul yn golygu pan mae'n dweud dwi'n ymffrostio yn fy ngwendidau. Mae'n dweud bod e'n ymffrostio yn ei wendidau mwyn i bobl weld fod pwy yw e nawr, nid oherwydd ei ddoethineb ei hunan, ond oherwydd bod wedi derbyn doethineb gan Dduw. Bod wedi derbyn nerth gweitha ei wendid. A dyna'r pwynt. Fel Cristnogion, dyn ni'n mynd i dyfu mewn doethineb ac aeddfedrwydd, ond nid ein doethineb a'n aeddfedrwydd ein hunain yw e. Doethineb ac aeddfedrwydd gan Dduw yw e. A felly dwi'n gallu ymffrostio yn fy nerth fy hunan, ers i fi ddechrau fy nhaith fel Cristion, dwi'n wan. Dwi'n wan. Dwi'n analluog. Ar ben fy hunan allai wneud dim byd. Ond clod i'r arglwydd wrth i fi edrych yn ôl, dwi'n gallu gweld y bwyd mae wedi rhoi i fy enaid i. A dwi'n gallu gweld sut mae wedi fy nerthu fi i ddod gam wrth gam yn debycach i'r arglwydd Iesu. Dyna ein ymffrost ni. Be ni ddim eisiau yw fod pobl yn meddwl bod hi'n iawn dweud, dwi'n wan, dwi'n hyn, a that's it. Dyna, deal with it. Na, nid dyna fwriad yw ar ein cyfer ni. Bwriad yw newid hwnna. Ond newid hwnna daioni y Cristion ac fel tystiolaeth, amlygiad o nerth Duw yn ein dyddiau ni. Fel bod pobl yn edrych arno ni a gweld, waw, mae ei Dduw yn Dduw grymus. Mae ei Duw hi yn Dduw grymus. Edrych ar y newid sydd wedi digwydd yn ei fywyd neu yn ei bywyd hi. Nawr, y peth ola yn sydyn iawn. Adnod 6 i 8. Mae'n symud mlaen nawr i sôn nid yn unig fod yr arglwydd yn hael yn rhoi doethineb i'r rhai sydd yn ddiffygiol, ond sut i ofyn mewn ffydd, heb amau, mae'n dweud. Ond gofyned mewn ffydd, heb amau, gan fod y sawl sy'n amau yn debyg i don y môr sy'n cael ei chwythu a'i chwalu gan y gwynt. Nid yw hwnnw ac yntau rhwng dau feddwl yn ansicr yn ei holl ffyrdd i dybio y caiff ddim gan Dduw. Nawr, wrth i ni wynebu treialon ac wrth i ni glywed am y ddoethineb a'r nerth sydd ar gael i ni trwy'r arglwydd, un peth sy'n gallu digwydd yw bod ni'n amau. Ond mae'r amheuaeth fan hyn yn fath o amheuaeth specific, a mae hwn yn bwysig. Y gair groeg yn y cyd-destun yw diacrinomau. Sy'n rhaid i chi gofio hwnna, ond fi'n gweud achos mae'n bwysig. Mae'r un gair yn cael ei ddefnyddio yn Mathew gan yr arglwydd enghraifft, yr arglwydd Iesu, yn sôn am ddehongli, gwahaniaethu yn glir. Gwneud distinction. Mewn geiriau eraill, double-mindedness. Hynny yw, bod chi ddim yn rhoi eich wyau mewn un fasged, ond eich bod chi yn banco ar ddau ffynhonnell wahanol o obaith ar yr un pryd. Gobeithio bod hwnna'n neud sens i ni. Chydig bach fel wnaethon ni glywed fe wythnos diwethaf am Elias a Mynydd Carmel yn yr hwyr, lle oedden ni'n edrych ar oedd pobl Israel yn addoli duwiau Baal ac hefyd Duw Israel. Chi'n gweld? Oedd gyda nhw ddau strategi o obaith. Os nag yw un yn gweithio, mae'r llall gyda fi fel backup plan. Ac os nag yw hwnna'n gweithio, mae'r llall gyda fi fel backup plan.
So os fyddech chi'n mynd i deml yn Israel ar y pryd, byddwn yn fwy na un eilyn Duw i gael yna. A mae problem gyda hynny. Mae problem gyda os i ni yn meddwl fod e'n iawn bod ni'n gallu meddwl bod ni'n banco ar Dduw a banco ar unrhyw eilyn neu Duw ffals arall. Oherwydd beth sy'n digwydd os bydde Duw wedyn yn ateb ein gweddïau ni? Pwy sy'n cael y clod? Amlygiad o nerth pwy yw e? Duw fydde'n neud y gwaith achos fe yw'r unig wir Dduw. Ond yn sydyn, mae e i weld yn allanol fel fod Duw plus pwy bynnag yw eich elunod chi yn derbyn y mawl a'r clod. A wedi heiddi'r mawl a'r clod am ateb ein gweddïau ni. A dyna pam dyw Duw, ein Duw ni, ddim yn ateb ein gweddïau ni os i ni'n meddwl bod ni'n gallu hedio'n bets, os liciwch chi, ar fwy na un Duw. All or nothing yw hi, gyda'r arglwydd. A felly dyna'r math o amheuaeth sydd gyda ni fan hyn. Y math o amheuaeth sydd yn dweud, enghraifft nawr te yn y cyd-destun, fi rili angen doethineb fan hyn. A chi'n gweddio ar yr arglwydd am doethineb, ond chi'n troi at ffynonellau eraill hefyd. A chwilio, beth sydd gan fwdaeth i ddweud am doethineb? Beth sydd gan Islam i ddweud am doethineb? Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Peidiwch â meddwl bydd yr arglwydd yn eich ateb chi os ych chi'n chwilio ym mhob man a ddim wir yn credu fod yr arglwydd yn abl i ateb eich gweddïau chi. Dyna'r pwynt fan hyn. I ni bwyso yn gyfan gwbl ar yr arglwydd. A mae'n anogaeth i ni, Jeremia 29:13, pan oedd yr Israelied wedi bod yn addoli elunod a Duw Israel yn rhannol ond yn ddiffygiol, fe'n ceisiwch am cael pan chwiliwch a'ch holl galon. Ei bod nhw wedi bod yn rhyw fath o ceisio'r arglwydd, doedden nhw ddim wedi cael yr arglwydd am bod nhw ddim yn ceisio gyda'i holl galon, yn banco'n gyfan gwbl ar yr arglwydd. A felly beth amdano ni te? Ydyn ni'n pwyso ar yr arglwydd a'r arglwydd yn unig? Neu ydyn ni'n chwilio am atebion o rwle arall y tu hwnt i'r arglwydd? Does dim ond un ddoethineb sydd ei angen arno ni. Doethineb Duw. Ydyn ni'n trysto, ydyn ni'n pwyso ac ydyn ni'n galw ar yr arglwydd. A mae'n bwysig sylwi fod y person yna sydd yn mynd nôl amlan, cloffi rhwng dau feddwl yn aml yw'r term sy'n cael ei ddefnyddio yn yr Hen Testament yn sicr. Maen nhw fel tonnau'r môr. Chi'n sylwi arnyn nhw, maen nhw jyst yn mynd o un ochr i'r llall. Maen nhw fel petai nhw'n Simpson. Beth mae'r arglwydd yn dweud yw, byddwch yn gadarn. Ond nid yn eich nerth eich hunan, wrth gwrs. Byddwch yn gadarn wrth bwyso ar yr arglwydd. Wrth sylweddoli, dim ond Crist sy'n gallu ateb ein angen ni. Dim ond yr arglwydd sy'n rhoi doethineb i ni. Oherwydd y funud i ni'n penderfynu, mae doethineb i gael o lefydd eraill hefyd, i ni ddim wedyn yn pwyso yn unig ar air Duw. Felly gael hannog ni y bore yma, yn gyntaf te, i ddal ati i wynebu treialon gan wybod y bydd yn amlygu ein diffygion i ni. Ond nid mwyn i ni anobeithio, ond mwyn troi at Dduw sydd yn dymuno rhoi. Mwyn i'r arglwydd gael ateb a llanw lan yr hyn sydd yn diffygiol ynddo ni. A gai ofyn i ni, sut ydyn ni'n gwneud hynny? Ydyn ni'n ddau feddwl? Ydyn ni'n rai sydd yn ceisio rhoi wyau mewn sawl fasged? Neu ydyn ni'n pwyso yn unig ac yn gyfan gwbl ar yr arglwydd Iesu mwyn ei enw. Amen.